Akka yiwen ukummerṣu di Wehran, yejmeɛ, akka wen-t-id-nniɣ, 37 iqenṭaren n lbanan, ihegga-ten bac ad ten-ixdem, ad ixdem yes-sen, ad yessali ssuma acḥal, netta yuɣ-iten-id ssuma tenqes, ad ten-yessenz s waṭas. Voilà, ad yerbeḥ rapidement. D yiwen n lexbar i d-tewwi yiwet n tiliẓri umi qqaren Liqtiṣadiya Lula, i tt-id-yewwin, i d-yennan belli le tribunal n Ssanya, mejlis qada Wehran, ass-agi n wass n letnin, teḥkem fell-as 15 iseggasen n lḥebs i ukummerṣu-akini, i yettekkin di temsalt-akini, yiwen umagazin yejmeɛ iqenṭaren-akini n lbanan, bac akkenni ad ixdem la spéculation yid-sen. Voilà, donc, imi t-ḥekmen, ufan, c'est la preuve belli yebɣa ad ixdem la spéculation, d ayfi i ḥekmen fell-as, qqaren-as NA, NA, ɛla ḥsab l'information i d-yeffɣen sɣur Liqtiṣadiya Lula. Akken teẓram, lbanan ussan-agi yettali, yewweḍ ɣer dagi, yewweḍ dagi ɣur-neɣ i Tizi Uzzu, 62000 i lkilu. Donc, yuli s waṭas. Voilà, iqerḥ-iyi kra dagi, surfet-iyi. Balak d asemmiḍ, innat, l'arthrose. Kuli tura temɣer, ɣellint-d fell-aneɣ, ala tin ur yeẓran ara. Ilmten, newwi-ten. Wwḍent-d akk. Ruḥ steqsant-d akk, ala tin ur yeẓran ara. Tilufa akk steqsant-d, ala tin ur yeẓran ara. Voilà. Donc, voilà, d wakini i d lexbar amezwaru bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as, i d-yeffeɣ di Facebook, di la page n, amek i s-qqaren, zemreɣ ad wen-tt-id-sɛeddiɣ ɛla kulli ḥal. Voilà. Ha-tt-a, tagi d l'illustration. Tagi d l'illustration. Voilà. Liqtiṣadiya Lula i t-id-yewwin. L'illustration, umbeɛd tewwi-d lexbar-akini. Lqawandu, lqawandu. Bezzaf tessuli. Lqawandu, akka tettwalim, 37 u 18 iqenṭaren n lbanan. U ḥekmen fell-as 15 iseggasen n lḥebs. Hata lexbar au complet, amek i t-id-tewwi, donc, amek i s-qqaren, Liqtiṣadiya Lula, c'est une chaîne de télévision i d-yewwin akihina. Voilà, wid yebɣan, yeɛni, ad spéculin s la banane, c'est vraiment malheureux. Tura tebda ddula tettḥerrik bac akken ur tettaǧǧa ara dɣa yiwen ad d-yaɣ s ssuma irexsen s waṭas lbanan, ad t-ǧǧen ad d-yimporti, ad d-yaweḍ ɣer tmurt, ad t-yessenz s times. Times ɣef yimdanen, bezzaf ayakini. Donc, ḥekmen akka fell-as. Voilà, donc, tura ccṛeɛ, tagi ccṛeɛ, ur tesɛiḍ d acu ara d-nernu commentaire nniḍen. Ḥekmen fell-as 15 iseggasen, ḥadret wid yeznuzuyen dagini lbanan ɣur-neɣ, issinet meqdar acḥal ara teznuzuyem ula d kunwi, xaṭer ula d kunwi tezmer ad akent-tucu taluft.